Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 Me 2018, añí Nur Hawolo. Onora yián zen dekór, yián óilde Ruáingga Mukor TV-r ar Action TV-r moktobolla buliyóre special zaga yián aijjó banai de ready no. Uda aziya nal óiye de, kissú mistiri ókkole aziya nal gorí diyóre giyé de dur óiye, incállah an korib nal óibo Ruáingga Mukor TV de Action TV lai. Onora behétor duk uwa hók, hókkor hók fócar mazé thúni di no fari. Bethúni loi sola fore. Hók fóca zoma goitté beci muckil. Zoma gorí ar usol gorí no fare hók fóca. Beci tokolif. Te behétor aziya de asé Ruáingga Action TV-r hóborottú onorare ekkán cis buzáiyum. Ziyán niki Kainji Cerua. Kainjir Cerua hoódde Murum fara. Yar age Sóuwa Murum de asé WY-r tijarot goré de Sóuwa Murum, Mok Thaimedho e zibá hoór híbar de asé, denat. Híbaye untí aníyore Bangladecór ekule bese duwa. Híbar ta Murumor ta untí muraiye muraiye anába aníyore de asé, Bangladecór ekule Mok Thaimedhore bese, hítara de asé, Indiyat mazé de Bangladecór mazé, duní decór mazé fóñti sair goré, Mok Thaimedho olaye. Tóile tará tará no boniyóre, tarattú bonduk asé, beggún asé, tará tará no boni, Kainji farar mazé Murum uwa. Kiyá híin ehón Murum dui daiyóre cóor goillói. Murum ze górot táker, hé góror mazé bála bála president udda no táker. Kiyólla Murumor gór ken 100 lak tiya. 100 lak tiya górot ken Murum táibo? Aiccí mazé híin Assan báiyor matát foijjé man tamaca no né. Kiyá? Murum hoóde híin fatar tole tákoiya, fata. Hítara sáppor no deké, zunáppor deikké niki? Hoóde eçé zunáppor foijjé en hoi mura goillói Murum. Hoóde e bosór zaga yián añára eri di félaiyum. Ítarattú zaga yián, ítarar fara hoóde yián eri di félaiyum, nan honó hotá udda no. Kiyólla fara yián eri di félon, yián ata hañsé mura ziín asé, ín tara háiyo óiye de tálla. Murumottú ekkára sombottí nái, far óiye de ítarar sombottí. Murumottú ekkán biça nái, far óiye de ítarar biça. E bosór ibá haitté mura, haçiyóre zum tum gorí ziín goijjé, ín goijjé. Yá tarfo bosór zaiyóre mura ín fade óigiyoi, eçé dán tán ar no, dán 3 bosór ekkán zumor mazé. 3 bosór, 2 bosór baade biça bari beggún eri diyóre arekkán murat zaibogói ítara. Híin táke diyó 50 gór, 20 gór, 30 gór héndilla. Mane, tóile héndilla Murum aziya táker hoçé hoi faro né onora? Kainji farar zi Murum asé, 60 sógor. 60 sógor Murum ín aziya táker de 100 lak tikka góror mazé. 60 sógor ziín Murum asé, Murum híinore de asé, Moggói Dheñg, ziyán niki Moggói Dheñg hoódde, Moggói Dheñgor wenji ze asé, te loiyóre oinno oinno manúic asé de, eitte aró dhaidhor tura mura manúic loiyóre de asé, miliyóre, Moggói Dheñgor de asé, 6000 lak tiañ, 60 sóuwan gór baindé de tokoriban 6000 lakor uore. 6000 lakor uore. Ekkán góror mazé hodún foijjé, hísab gorí só, 100 lakor uore. 100 lak foijjonto ekkán góror mazé hóssa goijjé Kainji farar mazé. Gelle bosór 2017-or mazé de asé tarare Kainji farar Murum fara ziyán asé, yíanore de asé Moggói Dheñgor wenjiye cúndor gorí nalniti gorí dibo buli hoiyóre hé óite konthák loiyé de bañdér de. Hítara leilla bani dedde uwa, hítara bani dedde fucá hóssa gorédde, tarár koumolla tará fucá hóssa gorédde. Beci zorurot asé, koumi than hoóde yián duniyar mazé beci dhoóñr, beci dhoóñr, beci dhoóñr. Zar hañsé koumi than nái, ítattú koumi doroto nái, koumor jozbato nái, hítar hañsé koumor hóko nái. Ítattú tuáñra ki mai báiyo eçé? Tóile ehón zaiyóre 100 lak tiyar dóre, 95 lak, 96 lak tiya ekkán góror mazé hóssa óiye de, goto haliya Mer 19 tarikka de asé Kainji farar, Murum fara, ziyán asé yían Murum ókkol de asé zar zar górot tare tare golai diyé. Zar zar górot tare tare golai diyé. Hítara mane Murum tuangor hoódde, e Murum tuangor. Mane, toi Murum tuangor en hoilé, ya de, zibá niki, Cempenir loiyóre, Arkanor zibá, Rakhempirir Mok elakar de asé, hítara rura ókkol ceña goríbo. Ek din dui dinor mazé DTV-ttu hoiyé, goto hailla lota ceña goré, rura ókkol dahár, tarár akhlak ókkol, tarár giya ókkol, ín eriya. Tarár sistem ókkol dahár, héçe de asé, ítara dui tin faáte sakedde murung no zaibó, sakedde murung gile bóle osubida óde tálla, sakedde murung no zaibó buli hoiyóre hóbor di. Sak murung zaiyó ká horer, guñça Arkanor mazé 500 sak nái, 500 gór sak nái, 500 gór murung nái, guñça Arkanor mazé. Te tuáñra giló ki, no giló ki? Tuáñra giló ki, tuáñra no giló ki? Toi ítara bóle no zaibó, hítara ar fittit zaibó de. Kiyólla hóde bec manúic gile hókumote hoódde tálla, hókumotoré dhoradde. Hondila hondila point ókkol der. Ab yar baade murungoré sakoré zottór mazé 100 lak thíka górot mazé golai diyé. Ehón kiyal goró. Tará añáráre keén goríbo hoón lager ehón. Kiyá? Hín zoñle zoñle muraiyé muraiyé zindigi félai de hé murunge zudi 100 lak thíka górot mazé zudi ya taráre buzái diyé en hoilé, ítara górot asé en hoilé, guñça Arkanor hókumot taráre de asé ekkuare gosái diyé, mane héndilla pawar diyé de no taráre. Te tállai onora beggúne dua goró, incállah, hár bái ainde zaáñte nizor koumor nosib hóraf nuaniyóre zaiboitta gomot loi zaibálla buliyóre añára beggúne kucíc goríyum. Allaye Romzan Mubarek, yián Romzan Córif. Toi Romzan Córifor mazé Kuran beci telawot gorón, ar nizor golti guná ókkol ziín asé, iín Allattú beci maf són, hás goríyore. Burattú rukón, tura mura óile, zeddúr fare eddúr ruikká de óile, Allaye guñça bosór thiya Romzan Córifot zeéngorí soilló, eéngorí solibá de mumikká. Guñça bosór. Te tálla abodon ki nái? Fissá nái, age Romzan Córifot ek mac mehénnot goró, Allar dorbaror mazé át tuló, yiáne beci behtor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bekor hóbor, yó óile ibá sibdo, no óile ibá sibdo. Ibá subscribe, share goró, ar like.